מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ב עמוד א'. לאמיר הייבן דף ס"א עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, לא יבטל אדם מפריה ורביה אלא אם כן יש לו בנים. די משנה זאגט אונז א הלכה, א מענטש קען נישט גיין מבטל זיין די מצוה פון פריה ורביה, חוץ אז ער האט שוין מקיים געווען ער האט שוין קינדער, און מ'וועט באלד זען וואס מיינט דאס איך האב שוין מקיים געווען די מצוה. און די אמת איז, די פריערדיגע משנה האט אויך שוין גערעדט פון דעם אז ס'דא אזא מצוה, און מ'האט שוין אויסגעשמועסט, ס'איז נישט נאר א מצוה פאר כהנים, יעדער האט די מצוה. נאר די משנה וויל צוקומען צו א חידוש, און די משנה וויל ארויסברענגען, ווען האב איך מקיים געווען די מצוה? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן ס'איז א מחלוקת. בית שמאי אומרים שני זכרים, בית שמאי זאגן די מינוט וואס דו האסט געהאט צוויי יונגלעך, האסטו מקיים געווען די מצוה. און בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, ס'מוז זיין זכר און נקבה. א יונגל מיט א מיידל, און פון ווי ווייס איך? זאגט בית הלל שנאמר, די תורה זאגט אונז, זכר ונקבה בראם. ווי מ'וועט זען אין די גמרא, מ'לערנט עס ארויס פון בריאת העולם, ווי דער רבונו של עולם האט געמאכט אדם, געמאכט חווה. זעסטו זאלסטו וויסן, ווען דו ווילסט קומען מקיים זיין די מצוה, לערן דיך ארויס פון בריאת העולם, א יונגל מיט א מיידל. און פאר די גמרא גייט אריינגיין און מסביר זיין אביסל מער די מחלוקת, לאמיר א מינוט צונעמען די אנהייב פון די משנה. די משנה זאגט אונז לא יבטל אדם מפריה ורביה אלא אם כן יש לו בנים. און אויף דעם קומט די גמרא מדייק זיין, הא יש לו בנים. וואס איז אבער ער האט שוין מקיים געווען די מצוה, ער האט שוין קינדער. דעמאלס לכאורה מפריה ורביה בטל, קען ער יעצט גיין קען ער יעצט גיין מבטל זיין פריה ורביה, אבער מאשה לא בטל, איך קען מדייק זיין, די איינציגסטע זאך וואס איך קען יא גיין צו מבטל זיין איז דווקא די פריה ורביה, אבער האבן א פרוי, דאס אוודאי דארף איך יא האבן. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, דער דיוק שטימט זייער גוט, ווייל מסייע ליה לרב נחמן אמר שמואל, לכאורה דאס קלאפט זייער גוט, און פארקערט איך קען עס נאך ברענגען אלס ראיה צו וואס רב נחמן אמר שמואל האט געזאגט. דאס הייסט זיי קענען זיך פארלאזן אויפן משנה, פארוואס דאמר? ווייל ער האט דאך געזאגט, אף על פי שיש לו לאדם כמה בנים, אפילו א מענטש האט עטליכע קינדער, אסור לעמוד בלא אשה, און אויף דעם קען מען שוין קלערן, דאסור לעמוד בלא אשה, איז דאס א דאורייתא, דאס איז דרבנן, ווייל באמת ער ברענגט דא יעצט א פסוק, שנאמר די תורה זאגט אונז, לא טוב היות האדם לבדו, איז ממילא קען מען שוין קלערן, איז דאס א ראיה, די תורה זאגט מיר דאס, און ממילא די תורה פארלאנגט דאס, א מענטש זאל נישט זיין אן קיין ווייב, אדער ס'איז נאר א דרבנן, ס'איז א אסמכתא בעלמא. אבער על כל פנים די זעלבע זאך געזעה איך באמת אין די משנה, וואס די משנה זאגט מיר די איינציגע זאך וואס דו קענסט מבטל זיין איז פריה ורביה, זיי נישט צוזאמען מיט די ווייב געזונטהייט דאס איז דיין פראבלעם, אבער האבן א ווייב, וואוינען מיט א ווייב, אוודאי דאס דארפסטו יא האבן. יעצט וואס די סיבה דערפיר דערפון איז, איז עיין בראשונים, די לייכסטע זאך קען מען זאגן, ער זאל ניצל ווערן פון אנדערע עבירות, מילא האט זיך זיין אייגענע אייגענע ווייב וועט ער נישט ניצל ער וועט נישט נכשל ווערן מיט אנדערע עבירות. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אביסל אנדערשט, פונקט פארקערט דעם גאנצן דיוק, און ער זאגט אזוי, הא יש לו בנים, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן ווען דו האסט נישט קיין קינדער, דעמאלס די מצוה פון פריה ורביה קענסטו נישט מבטל זיין. אבער הא יש לו בנים, קען איך אבער מדייק זיין, אבער אויב האט ער יא קינדער, איז נישט נאר בטל מפריה ורביה, נאר בטל נמי מאשה. קענסטו מיר זאגן קוק הער, דעמאלס קען איך אפילו נישט קיין ווייב אויך נישט האבן, איך האב דאך מקיים געווען די מצוה, איך בין ארלעדיגט, איז אפילו א פרוי דארף איך אויך נישט האבן. נאר אויף דעם וועט די גמרא טענה'ן אויב אזוי נימא תיהוי תיובתא דרב נחמן אמר שמואל, לכאורה אויב אזוי דאס קלאפט נישט מיט רב נחמן אמר שמואל, ווייל די משנה זאגט מיר זייער קלאר זאלסטו וויסן, אה דארפסט נישט האבן קיין ווייב דו האסט שוין מקיים געווען דו ביסט מסודר, און הגם עס איז נישט אזא קלארע דיוק, אבער כאילו אויב וויל איך גיין מיט דעם מהלך, לכאורה קלאפט עס נישט מיט רב נחמן אמר שמואל. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, ניין, זיי נישט מדייק אזוי. נאר וואס אין לו בנים, וואס דו קענסט יא גיין מדייק איז, וואס דו קענסט מדייק זיין איז אזוי, אין לו בנים, נושא אשה בת בנים, אז די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען דו האסט נאכנישט מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה, דו מאך זיכער דו נעמסט א ווייב. און וואס פאר ווייב זאלסטו נעמען? א פרוי וואס קען האבן קינדער. אבער יש לו בנים אויב האסטו שוין קינדער, דו האסט שוין מקיים געווען די מצוה, איז נישט דו קענסט נעמען פשוט קיינעם נישט, ניין, דו דארפסט אוודאי חתונה האבן, אבער נושא אשה דלאו בת בנים, קענסט דיך ערלויבן צו נעמען א פרוי וואס זי קען נישט האבן קיין קינדער, ווייל דו האסט דאך שוין מקיים געווען די מצוה, א ווייב אוודאי דארפסטו האבן, אזוי האט מען טאקע געלערנט פון ר' נחמן אמר שמואל, נאר וואס, דו ווילסט דיך אויסזוכן וועלכע סארט ווייב, איינמאל דו האסט שוין געהאט דיינע קינדער זאלסטו וויסן דו קענסט נעמען אפילו א פרוי וואס זי קען נישט האבן קיין קינדער. די גמרא לייגט צו נפקא מינה למוכר ספרי תורה בשביל בנים. די הלכה איז צו גיין פארקויפן א ספר תורה. א מענטש פילט זיך אין א דחקות, ער האט נישט גענוג געלט, געבט זיך נישט קיין עצה, אבער א ספר תורה האט ער. איז די שאלה איז מעג ער דאס יעצט גיין פארקויפן צו נישט? איז די הלכה איז אזוי, צו גיין לערנען תורה, צו גיין חתונה האבן, פאר דעם מעגסטו פארקויפן א ספר תורה. און די שאלה איז יעצט, דער איד זאגט איך וויל גיין חתונה האבן. זאג איך אים רבי איד איין מינוט, מיט וועם ווילסטו חתונה האבן? און אויף דעם יעצט מאכט זיך א חילוק. אויב איז א מענטש וואס האט שוין געהאט קינדער, און יעצט וויל ער גיין חתונה האבן אבער קען נאר נעמען א פרוי וואס זי האט נישט קיין קינדער זי קען נישט האבן קיין קינדער, אדער קען פארקויפן זיין ספר תורה און גיין נעמען א פרוי וואס קען האבן קינדער. אויף דעם זאגט רבי איד ניין ניין ניין, פאר דיך דו האסט נישט דעם היתר, דו האסט שוין קינדער, נעם די פרוי וואס קען נישט האבן קיין קינדער. נעמען די פרוי וואס האט וואס קען יא האבן קינדער פאר דעם פארקויפן א ספר תורה, דאס איז נישט קיין היתר נאר פאר איינער וואס האט נאכנישט קיין קינדער. אז דו האסט נישט קיין קינדער, און די איינציגסטע וועג וואס דו קענסט נעמען א פרוי וואס זי זאל יא האבן קינדער, איז דווקא איר פארקויפן דיין ספר תורה, געזונטהייט גיי דאס טון. אבער אויב האסטו שוין קינדער, און יעצט אין די יעצטיגע מצב ווילסטו פארקויפן א ספר תורה כדי צו קענען חתונה האבן, אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, דו האסט נישט קיין היתר צו גיין פארקויפן די ספר תורה. און אויף דעם לאמיר אביסל אריינגיין די מחלוקת יעצט, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. און באמת פון אויבן אויף האבן מיר יעצט געזען די מחלוקת, בית שמאי זאגט מיט צוויי יונגלעך, מיידלעך דארפסטו נישט האבן, און בית הלל זאגט מען ניין, איין יונגל מיט איין מיידל. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, בית שמאי אומרים שני זכרים. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא דבית שמאי, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דעם סיבה פון בית שמאי, צוויי יונגלעך, פארוואס, ווי קומסטו צו דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא ילפינן ממשה, מען לערנט עס אויס פון משה רבינו, דכתיב, ס'שטייט א פסוק אין דברי הימים, בני משה גרשון ואליעזר, זעה איך זייער קלאר דארטן אז משה רבינו האט געהאט צוויי קינדער, צוויי יונגלעך, און נאכדעם האט ער זיך separate ט פון זיין ווייב ווי מען וועט באלד זעהן. יעצט למעשה דארף מען אביסל בעסער פארשטיין, okay, וועסט ברענגען א ראיה פון משה רבינו, משה רבינו האט געהאט צוויי יונגלעך, fair enough, זייער פיין, אבער לכאורה וואס דארפסטו קריכן צו דברי הימים, ברענגסט מיר א פסוק פון דארטן, קוק אריין אין תורה, די תורה זאגט מיר דאס זייער קלאר, און ממילא וואס איז די פשט דא די גמרא ברענגט א פסוק אין דברי הימים? די תירוץ אויף דעם איז, אז די תורה שרייבט נישט זאכן וואס מען דארף נישט האבן, און ממילא די תורה האט נישט געשריבן אז משה רבינו געהאט מיידלעך אויכעט, איז זייער פארשטענדליך, תורה וואלט עס נישט סתם אזוי אריינגעברענגט. אבער אין דברי הימים, וואס דארטן וואלט שוין יא געפאסט צו רעדן דערפון, און נאך אלץ שטייט עס נישט, אה דאס איז שוין א ראיה זאלסטו וויסן משה רבינו האט נישט געהאט מער קינדער, וואס ער האט יא געהאט איז געווען די צוויי יונגלעך. און פאר דעם זאגט בית שמאי אז אונזערע רבי, רבן של כל בני הגולה, רבן של כלל ישראל, אז ער האט נאר געהאט צוויי יונגלעך, קענסטו דיך לערנען פון אים זאלסטו וויסן, ער האט פארשטאנען אז נאכדעם קען ער זיך separate ן, קענסטו דיך לערנען פון אים זאלסטו וויסן צוויי יונגלעך דאס אליינס איז גענוג. ובית הלל, פארוואס האלט די בית הלל ניין, איין אינגל מיט איין מיידל? זאגט ער, זאלסטו וויסן, ילפינן מברייתו של עולם, ווי די משנה האט שוין דערמאנט, מען לערנט עס ארויס פון די בריאת העולם, ווען דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט, האט ער פארשטאנען ווי אזוי דארף איך באשאפן א וועלט, און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, אזוי ווי דארטן האט ער געמאכט אדם און חווה, און ממילא די זעלבע זאך, די מענטש מאכט נאך דער רבונו של עולם, אזוי ווי דער רבונו של עולם האט פארשטאנען מיט צוויי, מיט דעם קען מען שוין קען מען אויפבויען א וועלט, מיט דעם קען מען פארשפרייטן א וועלט, מיט דעם קען דער מענטש טון זיין תכלית אויפן וועלט, און ממילא פאר דיך אויך, ווען דו האסט געהאט דיין יונגל מיט דיין מיידל זאלסטו וויסן אז ס'איז יוצא געווען די מצוה. די גמרא פרעגט יעצט בית שמאי לילפו מברייתו של עולם, זיי זאלן זיך אויך לערנען פון ברייתו של עולם, וואס זענען זיי געגאנגען צו משה רבינו, גיי צו ברייתו של עולם, דער רבונו של עולם אליינס. און אויף דעם זאגן זיי ניין, אין דנין אפשר משאי אפשר. גיין לערנען פון ברייתו של עולם, דאס איז נישט קיין ראיה פון דארטן. וואס ווילסטו דער רבונו של עולם זאל נאר מאכן צוויי מענער? ווי וועט קומען דארטן א גאנצע וועלט? איך דארף האבן א מאן, איך דארף האבן א פרוי כדי אויפצושטעלן א וועלט. איז דער רבונו של עולם האט נישט געהאט קיין ברירה כביכול, און פאר דעם די איינציגסטע וועג וואס ער קען מאכן זיין וועלט, איז מאכן א יונגל, מאכן א מיידל, אדם און חווה, און פיין. איז ממילא דארף איך עס טון אזוי טאקע. אבער פאר מיך אלס אייגענע מענטש, פארוואס דארף איך דאס נאכמאכן? איך האב דאך יא א ברירה. און ממילא זאג איך דיר זאלסטו וויסן איך גיי זיך לערנען פון משה רבינו. אזוי ווי משה רבינו האט נאר געהאט די צוויי יונגלעך, זאלסטו וויסן א יעדער מענטש ווען ער וויל מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה, מיט צוויי יונגלעך האסטו מקיים געווען די מצוה. נאך פרעגט די גמרא, נו, ובית הלל נמי לילפו ממשה, וואס קריכסטו צו דארטן וואס באמת קען מען זיין א טענה, ס'נישט געווען קיין ברירה, גיי צו משה רבינו, דער רבי פון כלל ישראל. איז אמרי לך, זאגט בית הלל ניין. איך קען נישט לערנען פון דארטן, פארוואס? ווייל משה מדעתיה הוא דעבד. באמת משה רבינו האט געטון א זאך וואס ער האט זיך אליינס אויסגע'חשבונ'ט, און דאס איז נאר געווען רעלעוואנט פאר אים, ער האט עס געטון וויבאלד די שכינה האט, ווי מ'וועט זען באלד, די שכינה האט אפילו מסכים געווען צו דעם, ס'איז געווען אבער א פערזענליכע חשבון וואס מענטשן קענען נישט נאכמאכן, און פאר דעם דאס איז א זאך נאר געווען פאר אים, איז פאר אים דאס געווען גוט. אבער איך און גאנץ כלל ישראל זאלן דאס נאכמאכן, דאס טויגט נישט, און פאר דעם זאגן בית הלל, גיי לערן פון משה רבינו דאס קענסט נישט טון ווייל דאס איז געווען מדעתו דוד האט עס געמאכט פון זיין אייגענעם דעת. דתניא, אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט. שלשה דברים עשה משה מדעתו, דריי זאכן האט משה רבינו געמאכט פון זיין אייגענע דעת, והסכימה דעתו לדעת המקום, און ווי מען זעט דער רבונו של עולם האט מסכים געווען, דער רבונו של עולם האט געזאגט זייער גוט, דו האסט זייער פיין געטון. וואס זענען די דריי זאכן? דערציילט די גמרא אזוי, פירש מן האשה, ערשטע זאך, דארט ביי מתן תורה, ווי מ'וועט באלד זען, דער רבונו של עולם זאגט פאר יעדעם איינעם, אז יעדער זאל זיך אפזאנדערן פון זייערע פרויען, און נאכדעם אפילו ווען דער רבונו של עולם האט צוריק מתיר געווען פאר גאנץ כלל ישראל, איז משה רבינו געבליבן דער status און מער נישט צוגעגאנגען צו זיין ווייב. ושיבר הלוחות. די זעלבע זאך איז אויך דער צובראכענע לוחות, דער רבונו של עולם האט נישט געהייסן דאס צו טון, האט עס געטון פון זיין אייגענע דעת. ווי מיר זעען שפעטער דער רבונו של עולם האט אים באדאנקט אויף דעם. ער האט געזען כלל ישראל מאכט א עגל, פאסט נישט. האט ער צובראכן די לוחות, און ווי מען זעט באלד דער רבונו של עולם האט אים געזאגט שכוח אויף דעם. און נאך מער ווי דאס די דריטע זאך, והוסיף יום אחד, ווען עס קומט צו מתן תורה, האט משה רבינו צוגעלייגט איין טאג פון זיך אליינס. און לאמיר אלע פון די דריי זאכן אביסל בעסער פארשטיין. זאגט ער אזוי, פירש מן האשה האט זיך אפגעזאנען פון זיין ווייב מאי דרש, ווי איז ער אנגעקומען צו דערצו, ווי האט ער דאס געזען? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר, משה האט זיך געמאכט א חשבון זאגט ער אזוי, ומה ישראל שלא דיברו עמהם השכינה, מה דאך כלל ישראל, וואס דער רבוש"ע רעדט נישט מיט זיי, אלא לפי שעה, דא איינמאל, יעצט מתן תורה, און נאך מער ווי דאס וקבע להם זמן, און האט זיי אוועקגעשטעלט א צייט, יעצט גייט זיין מתן תורה, די עולם זאל זיך צוגרייטן, אבער אמרה תורה דער רבונו של עולם האט זיי געזאגט זאלסטו וויסן, גרייטס ענק צו דערפאר, ואל תגשו אל אשה, גרייטס נישט צו צו ענקער ווייבער. אין אנדערע ווערטער די תורה זאגט מען דארף דא האבן א שטיקל הכנה. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פארוואס מען דארף האבן די הכנה. האסט א פראבלעם מיט די מאן, האסט א פראבלעם מיט די פרוי. די מאן וואס וועט זיין צוזאמען מיט זיין ווייב האט א דין פון קרי, דארף האבן א טבילה, דארף האבן א טאג וואס ער קען זיך גיין מטהר זיין. איז באמת פאר די מאן עס זאל זיין צוריק אינגאנצן טהור, דארף ער האבן פשוט א מקווה, ער דארף האבן הערב שמש און מיט דעם איז ער ערלעדיגט. די פרוי, זי האט א צווייטע פראבלעם. זי האט א פראבלעם פון פליטת שכבת זרע. דאס הייסט די זרע וואס איז אין זי קען נאך אלץ ארויסקומען, און דאס קען געשען איבער דריי טעג, און אויב עס קומט ארויס וועט זי ווערן טמא דערפון. און ממילא די פרוי, זי דארף האבן אסאך מער צייט. און ממילא זאגט די תורה זאלסטו וויסן, מען גרייט זיך צו יעצט צו קבלת התורה, מען גייט באקומען די הייליגע תורה, דער רבונו של עולם גייט רעדן מיט כלל ישראל, אל תגשו אל אשה. אבער האט משה רבינו געמאכט א חשבון, אז דער רבונו של עולם זאגט פאר גאנץ כלל ישראל אל תגשו אל אשה, און דאס איז אויף א געוויסע צייט, מען גרייט זיך צו אויף דעם, איז אני שמיוחד לדיבור בכל שעה ושעה, מיך וואס דער רבונו של עולם קען צוקומען צו מיך at any moment, ווי מען ווייסט דאך אז דער רבונו של עולם האט גערעדט מיט משה רבינו פה אל פה. ולא קבע לי זמן, און וואס רבונו של עולם געבט נישט קיין צייט, דעמאלס און דעמאלס קום איך, נאר וואס ווען רבונו של עולם וויל נאר קענען צוקומען צו מיך, קען איך דאך נישט זיין קיין א מצב פון א קרי, איז וואס כ'ל אייביג דארף האבן א טאג'ס notice, דאס קען דאך נישט זיין, און ממילא זאלסטו וויסן על אחת כמה וכמה אוודאי אויף מיך ליגט דער חוב, אז איך קען קיינמאל נישט זיין אין א מצב פון טומאה, און פאר דעם גיי איך זיך אפטיילן פון מיין ווייב, גיי איך שוין מער נישט זיין מיט זי צוזאמען, כדי איך זאל אייביג זיין אין א מצב פון טהרה. והסכימה דעתו לדעת המקום, ווי זעה איך טאקע דער רבונו של עולם האט מסכים געווען צו דעם? שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, לך אמור להם שובו לכם לאהליכם. דער רבונו של עולם האט געזאגט, גייטס צוריק, פאר כלל ישראל האט ער דאס געזאגט, שובו לכם לאהליכם, לאהליכם מיינט צו די ווייבער, אבער דער רבונו של עולם זאגט ווייטער ואתה פה עמוד עמדי, דו זאלסט דא בלייבן מיט מיך, פשוט פשט מיינט צו זאגן דער רבונו של עולם האט ווייטער געוואלט געבן די רעשט פון די מצוות, אבער דער רבונו של עולם האט געוואלט מרמז זיין זאלסטו וויסן, דו בלייב מיט מיך, דו גיי נישט צוריק, דו גיי נישט צוריק ווי יעדער איד, יעדער איד העט צוריק גיין, דו אבער זאלסט בלייבן מיט מיך. שיבר את הלוחות, ער האט צובראכן די לוחות, דאס איז געווען די צווייטע זאך. מאי דרש, ווי איז משה רבינו צוגעקומען דערצו? און אויף דעם דערציילט די גמרא אזוי, אמר האט זיך געמאכט א חשבון, ומה פסח שהוא אחד משש מאות ושלש עשרה מצוות, מה דאך די מצוה פון פסח, 613 מצוות האסטו, און דאס איז נאר איינס פון זיי, אמרה תורה די תורה מיר געזאגט, כל בן נכר לא יאכל בו, איז א תורה, כאילו, ווען איך ברענג דא אראפ די לוחות, וואס אין דעם ליגט דאך די גאנצע תורה, ווי ישראל ממרים און אידן דרייען זיך אין אזא מצב וואס מ'האט יעצט געדינט עבודה זרה, מ'האט יעצט געדינט אן עגל, על אחת כמה וכמה, אוודאי זענען זיי נישט ראוי אין אזא מצב צו מקבל זיין די תורה. און וואס זאל איך גיין טון דערמיט? און וואס האט ער געטון? האט ער עס צובראכן. והסכימה דעתו לדעת המקום, דער רבונו של עולם האט מסכים געווען, דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, אשר שיברת, און אשר איז כאילו פון אישה, דער רבונו של עולם האט געגעבן ערלויבעניש כאילו, ווי די גמרא זאגט ואמר ריש לקיש, אמר לה הקדוש ברוך הוא, דער רבונו של עולם האט געזאגט צו משה רבינו, יישר כח ששיברת, איך באדאנק דיך, איך בין דיר מכיר טוב, אז דעם וואס דו האסט צובראכן די לוחות. ווי זעה איך טאקע אז דער רבונו של עולם האט הנאה געהאט דערפון? קלאר וואס מען זעט אז דער רבונו של עולם האט געהייסן מען זאל עס אריינלייגן אין די ארון, פשט איז אה, דער רבונו של עולם האט מחשיב געווען דאס, ס'איז נישט פשט אז דער משה רבינו האט געטון דא א עוולה, אוודאי געטון א מורא'דיגע זאך, און פון דעם זאלסטו וויסן, זאג איך דיר יישר כוחך ששיברת. נאך מער ווי דאס, ווי ווייס איך אויך אז איך גיי עס דרש'נען? אויף דעם קען מען אויך זאגן אשר שיברת, באמת די גאנצע ווערטער פעלט נישט אויס, וואס דארף דער משה זאגן יא, אשר שיברת, איך ווייס שוין פון וואס מען רעדט, נאר וואס דער רבונו של עולם האט געוואלט זאגן זאלסטו וויסן יישר כוחך ששיברת, בין דיר מכיר טובה דו האסט עס צובראכן. די דריטע זאך, הוסיף יום אחד מדעתו, האט צוגעלייגט איין טאג פון זיך אליינס. און אויף דעם ווייטער לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז געווען די מעשה. מאי דרש, וואס האט ער גע'דרש'נט? דכתיב, אין פסוק שטייט, וקידשתם היום ומחר. ס'איז געווען אויף א מיטוואך, מען גייט דא בשיטת רבי יוסי, מיר ווייסן נאך ס'אלע מחלוקת, רבי יוסי מיט חכמים, אבער די גמרא גייט דא בפשטות מיט שיטת רבי יוסי. אז וואס דער רבונו של עולם איז געקומען אויף א מיטוואך צו משה רבינו, און האט געזאגט פאר אים זאלסטו וויסן, וקידשתם זאלסטו גיין מקדש זיין כלל ישראל, היום היינט דעם מיטוואך, און מחר און מארגן דעם דאנערשטאג, און די following day, דאס הייסט די פרייטאג איז זיין מתן תורה. און אויף דעם האט משה רבינו געמאכט א חשבון, היום כמחר, דא שטייט צוזאמען היום ומחר, לכאו' די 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 שייכות צווישן די צוויי זאכן, אז ס'שטייט ממש אזוי איינס לעבן דעם צווייטן, מיינט דא דער רבונו של עולם עפעס דא מרמז זיין, דער רבונו של עולם עפעס דא צולייגן, דער רבונו של עולם זאגט אים זאלסטו וויסן היום כמחר, דער היינטיגע טאג זאל זיין אזוי ווי מארגן, מה מחר לילה עמו, אזוי ווי דער מארגעדיגע טאג וועט זיין א גאנצן טאג, דאס הייסט פון נאכט און טאג, ווי מיר ווייסן דאך כלל ישראל רעכנט אייביג די נאכט מיטן טאג דאס איז איינס, אבער היינט מיטוואך שטייען מיר דאך שוין דורכן טאג, היינט נישט דא קיין נאכט און טאג. און אויב אזוי זאלסטו וויסן אף היום, אויב אזוי ווען דער רבונו של עולם האט געזאגט היום, מיינט דאס אויכעט א נאכט מיט א טאג, לילה עמו. אבער ולילה דהאידנא נפק ליה, אבער די נאכט פון מיטוואך, דאס איז שוין אריבערגעגאנגען ווייל נעכטן נאכט איז מען דאך נאך געווען צוזאמען, און ממילא זאלסטו וויסן, שמע מינה האט משה רבינו געמאכט א חשבון, תרי יומי לבר מהאידנא, אז רבונו של עולם האט געמיינט צו זאגן, חוץ די היינטיגע מיטוואך, האסטו נאך צוויי גאנצע טעג, דאס הייסט דאנערשטאג און פרייטאג און שפעטער דערנאך עט זיין קבלת התורה. והסכימה דעתו לדעת המקום רבונו של עולם האט טאקע מסכים געווען, ווי דו זעסט דאך דלא שריא שכינה עד שבתא, ווי מען זעט דאך די שכינה איז נישט אראפגעקומען ביז שבת, דאס הייסט די גאנצע מתן תורה איז געווען אויף שבת. זאגט די גמרא ווייטער, תניא רבי נתן אומר, רבי נתן זאגט אונז אזוי, בית שמאי אומרים שני זכרים ושתי נקבות, ובית הלל אומרים זכר ונקבה. באמת דאס איז נישט ווי אונז האבן געלערנט אין די משנה. און אויף דעם זאגט עס רבי נתן זאלסטו וויסן, איך ווייס אין די משנה האט מען געלערנט בית שמאי זאגן צוויי זכרים און בכלל נישט קיין נקבות, און בית הלל זאגן איינס איינס, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן דא אבער א אנדערע מהלך אויך, תניא רבי נתן אומר אז בית שמאי האבן געזאגט שני זכרים ושתי נקבות, צוויי צוויי, הייסט ער לייגט צו די צוויי נקבות, און בית הלל זכר נקבה, און בית הלל געבליבן זיין שיטה, זכר מיט נקבה. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב הונא מאי טעמא דרבי נתן, פארוואס, וואס איז די טעם פון רבי נתן וואס ער רעדט דא אליבא דבית שמאי אז מען דארף האבן צוויי מיט צוויי? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ותוסף ללדת את אחיו את הבל, הבל ואחותו, קין ואחותו. דאס הייסט אין פסוק דארטן שטייט אז חוה זי האט געהאט דא צוויי קינדער, דאס הייסט זי האט ערשט געהאט קין און שפעטער האט זי געהאט הבל, און אין פסוק שטייט צוויי מאל פאר דאס ווערט דערמאנט זייער נאמען שטייט את קין און את הבל, איז די את איז דאך איבעריג, פון דעם את לערן איך ארויס זאלסטו וויסן איך קום דיר עפעס מרבה זיין, דו ווייסט וואס איך קום דיר מרבה זיין? אז מיט יעדעם פון די קינד איז צוגעקומען נאך א קינד, א twin, ווער איז געווען די twin? א שוועסטער. יעצט למעשה נאכדעם וואס מ'האט געהארגעט הבל, אויב אזוי יעצט וכתיב כי שת לי אלקים זרע אחר אחר, דער רבונו של עולם האט געגעבן נאכדעם נאך א קינד וואס האט געהייסן שת, וואס דאס איז געווען תחת הבל אנשטאטס די הבל וואס אים האט מען געהארגעט, וואס? כי הרגו קין ווייל קין האט אים געהארגעט. זעה איך אז זי האט געהאט א תשלומין, דאס הייסט אז זי געפעלט עפעס יעצט, ביז יעצט האט זי געהאט קין מיט הבל, קין האט געהאט א מיידל מיט זיך און הבל האט געהאט א מיידל מיט זיך, האט זי געהאט יעצט פיר קינדער, צוויי מיט צוויי. נאר שפעטער וואס מען האט געהארגעט דעם הבל, האט זי זיך, איין מינוט, איך בין נישט מקיים די מצוה. איז נאכדעם וואס זי געהאט נאך א קינד דעם שת, האט זי זיך באדאנקט יעצט און געזאגט, אה, יעצט בין איך צוריק אויפן ריכטיגע מצב, יעצט בין איך okay, יעצט בין איך צוריק מקיים די מצוה, ווייל איך האב צוויי יונגעלעך און איך האב צוריק צוויי מיידלעך. דאס הייסט מיין יונגל וואס האט מיר געפעלט, יעצט האב איך צוריק א יונגל, און אויב אזוי יעצט בין איך ווייטער מקיים, און פאר דעם זאגט ער אה דאס איז די סיבה פון בית שמאי. נאר פרעגט די גמרא ורבנן, נו די וואס זענען זיך חולק מיט אים לכאורה שטייט דאך זייער קלאר אינעם פסוק, און אויף דעם זאגן ניין, אודויי הוא דקא מודית, סך הכל וואס זי האט דא געטון איז געלויבט דעם באשעפער, אבער נישט פשט אז זי האט פארשטאנען אה נאר יעצט בין איך מקיים די מצוה פון פריה ורביה, און מילא פון דארטן קענסטו נישט ברענגען קיין ראי'. תניא אידך לאמיר דא ברענגען נאך א ברייתא, רבי נתן אומר נאך א וועג ווי מען קען פארשטיין וואס רבי נתן זאגט בשם בית שמאי, אז וואס בית שמאי אומרים זכר ונקבה, אז נישט ווי מען געלערנט אין די ערשטע משנה, נישט ווי מען געלערנט אין די צווייטע מהלך, און נישט נאר עפעס א נייע זאך אינגאנצן, בית שמאי זאגן מען זאלסט וויסן זכר ונקבה, אזוי ווי באמת מען געהאט לכתחילה שיטת בית הלל, און בית הלל זאגן ניין, או זכר או נקבה, אדער א יונגעל אדער א מיידל. איז אמר רבא זאגט רבא מאי טעמא דרבי נתן אליבא דבית הלל, לאמיר יעצט א מינוט פארשטיין, אליבא דבית הלל, ווי קען דאס זיין, אדער א יונגל אדער א מיידל, וואס איז פשט דא? זאגט ער יא, שנאמר וויבאלד ס'שטייט אין פסוק, לא תהו ורעה לשבת יצרה, והא עבד לשבת. די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן איך האב געמאכט די וועלט, נישט זאל זיין זיין ליידיג, איך האב געמאכט די וועלט כדי מ'זאל זיך באזעצן די וועלט. און ממילא זאגט ער קוק אהער, די מינוט דו האסט איין קינד, נו באזעץ זיך יעצט די וועלט, די מצוה פון ישוב העולם דאס בין איך מקיים, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך האב מקיים געווען די מצוה, איין קינד מיט דעם האסטו ערלעדיגט די מצוה, ווילסט האבן מער אדרבה מה טוב ומה נעים, אבער דו ווילסט מקיים זיין די מצוה אליינס זאלסטו וויסן מיט איין קינד האסטו שוין יוצא געווען. זאגט די גמרא ווייטער איתמר זאלסטו וועלן האבן געלערנט אזוי, היו לו בנים בהיותו עובד כוכבים, ונתגייר. מ'גייט אביסל צו א נייע topic. ווען איך האב דא איינער וואס איז א גר צדק, ער האט שוין געהאט קינדער אלס גוי, און יעצט למעשה האט ער זיך מגייר געווען, איז רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן, קיים פריה ורביה, ער האט דאך שוין מקיים געווען די מצוה פון פריה ווייל קינדער האט ער געהאט. וריש לקיש אמר ריש לקיש זאגט ניין, לא קיים פריה ורביה, די קינדער וואס ער האט געהאט אלס גוי מיט דעם האט נישט מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה. און יעדער איז מסביר זיין שיטה. רבי יוחנן אמר קיים פריה ורביה איך האב שוין מקיים געווען, דהא הוה ליה למעשה האט איך שוין געהאט. וריש לקיש אמר ניין לא קיים פריה ורביה האסט נישט מקיים געווען, ווייל גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, הייבט זיך אן א נייע חשבון, וואס איז געווען איז געווען, א נייע חשבון הייבט זיך אן יעצט קענסט נישט רעכענען די אלטע קינדער. אויף די גמרא ואזדא לטעמייהו, באמת סיי רבי יוחנן סיי ריש לקיש, מען זעט נאכאמאל א פלאץ וואס זיי גייען מיט די זעלבע מהלך. ואזדא לטעמייהו, דאיתמר אונז האבן געלערנט אזוי, היו לו בנים בהיותו עובד כוכבים, ווען א מענטש האט געהאט קינדער בשעת זייענדיג א גוי, ונתגייר שפעטער זיך מגייר געווען, רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט אין לו בכור לנחלה, דהא הוה ליה ראשית אונו. די קינד וואס יעצט געבוירן ווערן נאכן נאכדעם וואס ער איז זיך מגייר, קען קומען טענה'ן קוק הער, באמת איך בין די בכור, ווייל די קינדער וואס זענען געווען בשעת ער איז נאך געווען א גוי, זיי ווערן נישט אריינגערעכנט דא בכלל, און אויב אזוי בין איך דאך יעצט די בכור, אז איך בין די בכור קומט זיך מיר די נחלה, וואס הייסט קומט מיר די נחלה, עס קומט מיר דאפלט, און אויף דעם זאגט רבי יוחנן ניין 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 ניין, דאס קומט זיך דיר נישט, אין לו בכור לנחלה דהא הוה ליה ראשית אונו, די ערשטע קינד איז שוין געווען געבוירן אלס גוי, דו ביסט נישט די ערשטע, און אויב אזוי קיין בכור ביסטו נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו באקומסט נישט קיין דאפלט נחלה, די ערשטע אויך נישט, ווייל דאס איז נאך געווען בשעת ביסט געווען א גוי, אבער זאלסטו וויסן דו דו יעצט האלטסט דיך ביסט א בכור, זאלסטו וויסן ניין דו ביסט נישט קיין בכור. וריש לקיש אמר ריש לקיש זאגט ניין זאלסטו וויסן, יש לו בכור לנחלה. זאלסטו וויסן, יש לו בכור לנחלה, ער האט יא. פארוואס? ווייל גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. ווייל יעדע גר וואס איז זיך מתגייר איז כקטן שנולד דמי. און אויב איז אוודאי ס'איז געווען דא קינדער בשעת נאך געווען א גוי, אבער ווער רעכנט זיך מיט זיי? קענסט שוין לאנג פארגעסן פון זיי. פארוואס? ווייל א גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, אלעס איז מסודר. דו ביסט יעצט די נייע בכור, דו קענסט יעצט טאקע באקומען די דאפעלטע נחלה. נאר די גמרא קלערט פארוואס דארף איך האבן ביידע מימרות? איך האב דא די זעלבע מימרא סיי ביי פריה ורביה און סיי ביי נחלה וואס באמת די מהלך פון רבי יוחנן מיט ריש לקיש איז די זעלבע מהלך און פאר דעם זאגט די גמרא וואס דארף איך האבן ביידע? און פאר דעם זאגט די גמרא יא וצריכא איך דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן בההיא דקמייתא וואלט איך נאר געמיינט וואלט איך נאר געברענגט די מימרא. די שיטה וואס זיי זאגן דארטן ביי פריה ורביה, בההיא קאמר רבי יוחנן דווקא דארטן האט רבי יוחנן מיר געזאגט זאלסטו וויסן, יא איך רעכן זיך מיט די פריערדיגע קינדער, און דו האסט שוין מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה, משום דמעיקרא נמי בני פריה ורביה נינהו, ווייל היות א גוי באמת אויך האט א שטיקל מצוה פון פריה ורביה, ווי דער רבונו של עולם האט געזאגט פאר נח, ויאמר להם פרו ורבו, אין אנדערע ווערטער, די גוי האט אויך עפעס א שטיקל מצוה, און ממילא היות דו האסט זיך שוין אויך געהאט די מצוה בשעת גוי, האסטו שוין מקיים געווען די מצוה. אה, יעצט האסטו דיך מגייר געווען, יא, אבער די מצוה האסט שוין אויף דיין account, so דו ביסט מסודר. אבל לענין נחלה, אבער ווען ס'קומט צו נחלה, לאו בני נחלה נינהו, דארט נישט דא די דינים פון נחלה, אז די בכור באקומט פי שניים, יונגלעך מיט מיידלעך. ניין, ביי א גוי איז אלעס איין זאך, די בכור האט נישט קיין בכור, א מיידל האט נישט קיין פראבלעם, זי באקומט אויך א ירושה. און ממילא קומט אויס דו האסט נאכנישט מקיים געווען די גאנצע subject. און אויב אזוי וואלט איך יעצט געמיינט, אימא מודה ליה לריש לקיש, וואלט איך געמיינט יעצט, אה, ווען ס'קומט צו די נחלה האלטן זיי טאקע ווי ריש לקיש, מ'הייבט אן א נייע account, יעצט דער ערשטער וואס ווערט געבוירן אלס גר, דו ביסט די בכור. קא משמע לן ניין ס'איז נישט אזוי. און פארקערט אויך. ואי איתמר בהא וואלט איך נאר געברענגט ביי נחלה, בהא אמר ריש לקיש, בהא קאמר ריש לקיש דווקא דארט האט ריש לקיש געזאגט זאלסטו וויסן, ס'הייבט זיך אן א נייע חשבון, דער בכור איז יעצט דער בכור, פארוואס ווייל כקטן שנולד דמי. פארוואס? וואלט איך פארשטאנען אה, דווקא דא זאגן זיי דאס, ווייל דער בכור, דער גוי האט קיינמאל נישט געהאט קיין דיני נחלה, און אויב אזוי יעצט איז די ערשטע מאל ס'איז דא דיני נחלה, פיין, לאמיר נעמען א פרישע חשבון. אבל בההיא, אבער ווען ס'קומט צו פריה ורביה אימא מודה ליה לרבי יוחנן, וואלט געמיינט אז ריש לקיש איז אויך מודה צו רבי יוחנן, זאלסטו וויסן מ'הייבט שוין קיין נייע חשבון, היות זיי האבן דאך אויך געהאט דינים פון פריה ורביה, קען איך שוין רעכענען די פריערדיגע קינד אלס ערשטן קינד, און אויב אזוי ריש לקיש וועט מודה זיין צו רבי יוחנן, צריכא פאר דעם זאלסטו וויסן דארף איך טאקע האבן ביידע, און פאר דעם דארף איך האבן די מימרא, די מחלוקת, סיי ביי פריה ורביה, און סיי אויך ווען ס'קומט צו נחלה. נאר איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש, רבי יוחנן פרעגט צו ריש לקיש, פון איר איז משמע כאילו, ווען א מענטש ווערט א גר, יעצט איז דא יחוס, יעצט איז דא משפחה, פארדעם איז גארנישט דא. און אויף דעם פרעג איך דיר, קוק הער, דער פסוק זאגט אונז, בעת ההיא שלח ברודך בלדן בן בלדן מלך בבל, זעה איך דארט מען רעדט פון גוים, און זיי ווערן אנגערופן א קינד נאכן טאטן, און אויב אזוי לכאורה זעה איך דא אז ס'איז דא אזא מושג ווי יחוס ביי זיי אויכעט. איז אמר ליה האט ער געזאגט יא אוודאי, איך האב נישט געזאגט נישט אזא זאך, נאר בהיותן עובדי כוכבים אית להו חיות אוודאי דא יחוס, נאר נתגיירו לית להו חיות, זיי פארלירן עס נאר בשעת ווען מ'איז זיך מתגייר, דעמאלס איז כקטן שנולד דמי. דאס הייסט איך האב קיינמאל נישט געזאגט אז די גוי האט נישט קיין יחוס, אוודאי די גוי האט יחוס, נאר איך טענה די מינוט וואס מ'איז זיך מגייר יעצט הייבט זיך אן א נייע חשבון, אלטע זאכן פארגעס דערפון. יעצט די ראשונים זאגן א זייער שיינע זאך, לכאורה וואס דארפסטו קריכן צו עפעס אזא אינטערעסאנטע פסוק וואס מ'רעדט דא פון ברודך בלדן בן בלדן, וואס דא פעלט פסוקים אין די תורה, בלק בן ציפור האסטו אויכעט, א קינד מיט א טאטע צוויי גוים וואס מ'רופט אים די זון פונעם טאטן. און ממילא לכאורה מען גייט אדורך גאנץ תורה נאך דא עטליכע אזא זאך, לויט נאך געוויסע פלעצער וואס ס'שטייט דארטן בן, און ממילא לכאורה וואס דארפסטו מיר ברענגען אזא אינטערעסאנטע פסוק? וואס מען ענטפערט אויף דעם איז, אז ביי די אלע וואס שטייען אין די תורה, קען איך דיר זאגן קוק הער, איך דארף אידענטיפיצירן ווער איז דער מענטש געווען, ווער איז געווען דער בלק? אה, ס'איז בלק בן ציפור. דאס הייסט איך דארף פארשטיין ווער ער איז. פשוט צו כאפן פון וועם מען רעדט ברענג איך אים מיט זיין טאטנ'ס נאמען. דא געווען א אינטערעסאנטע מעשה. ביי דער ברודך, באמת זיין נאמען איז געווען ברודך בן בלדן. איז למעשה דער בלדן זיין טאטן געווען קעניג, און וואס איז געשען מיטן טאטן איז, ער האט באקומען אויף איינמאל א צורה פון א הונט. זיין קאפ האט זיך געטוישט צו א קאפ פון א הונט. און זייענדיג קעניג האט נישט געקענט זיין קעניג אויף אזא סארט אופן, האט זיין זון איבערגענומען, דער ברודך האט איבערגענומען. איז למעשה דער ברודך האט געזען וואס זיין טאטן איז אינגאנצן אויסגעשפילט, ער האט נאך אלץ געוואלט געבן כבוד צו זיין טאטן, הגם זיין טאטנס פנים איז יעצט אזוי ווי א הונט, האט ער נאך אלץ געוואלט מאכן זיכער אז זיין טאטע ווערט געערט, אז ער איז מכבד זיין טאטן, און כאילו זיין טאטן איז דא באמת, אבער נאר ער קען זיך נישט פירן אזוי, נעמט ער עס איבער. האט ער געטוישט זיין נאמען צו ברודך בלדן, דאס הייסט ער האט איבערגענומען דעם טאטנס נאמען, כדי צו מאכן זיכער אז יעדע שטר, יעדע דאקומענט ווי מען זאל נאר שרייבן, שרייבט ער אויך דעם טאטנס נאמען אינעווייניג, און אזוי פארשטייט יעדער איינעם, איך בין נאר דא כאילו אנשטאטס מיין טאטן, מיין טאטע לעבט, ער איז חשוב, נאר ער קען נישט אין דעם מצב, איז פאר דעם שרייב איך צו נישט נאר מיין נאמען, איך שרייב צו מיין טאטנס נאמען, צו מכבד זיין דעם טאטן. אה, און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דא דארף איך נישט האבן דעם נאמען, ווען איך וואלט נאר געשריבן ברודך בלדן, וואלט איך שוין גלייך געוואוסט פון וועם מען רעדט. ווי די ראשונים ברענגען אויך בלדן קען אויך טייטשן הונט. אין אנדערע ווערטער, ווען ער וואלט נאר אונטערגעשריבן, ווען דער פסוק וואלט נאר געשריבן ברודך בלדן, וואלט יעדער איינער געוואוסט, דאס איז דער ברודך וואס האט צוגעלייגט זיין טאטנ'ס נאמען, ווייל דער טאטע איז געווארן א הונט, וואלט יעדער שוין געוואוסט גלייך פון וועם מען רעדט. דאס הייסט, צו איידענטיפייען פון וועם מען רעדט, וואלט איך נישט געדארפט צוברענגען דעם טאטנ'ס נאמען. נאר היות למעשה די פסוק ברענגט מיר יא ברודך בלדן בן בלדן, אז זעסטו דאס איז נישט צו איידענטיפייען פון וועם מ'רעדט דא, נאר איך ווייס פון וועם מ'רעדט, נאר וואס כ'וויל ארויסברענגען נאך א point אז ס'דא יחוס, און ממילא פרעגט רבי יוחנן פון ריש לקיש, נו זעסטו דאך ביי די גוים איז אויך דא אזא מושג ווי יחוס. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן, זאגט אים ריש לקיש, יא ביסט גערעכט רבי יוחנן, איך לייג נישט אפ אז ס'נישט דא קיין יחוס, ס'דא יחוס, ביי א גוי קען איך נישט זאגן די טאטע איז גארנישט, ס'איז עפעס, ווי מ'זעט טאקע אין די פסוק, די איינציגע זאך וואס איך זאג דיר זאלסטו וויסן אז מ'איז זיך מתגייר, קומט אויס יעצט הייבט זיך אן א נייע חשבון, גר שנתגייר כקטן, כקטן נולד, כ כ כקטן שנולד דמי, ממילא יעצט הייבט זיך אן א נייע חשבון, דאס איז די איינציגסטע פראבלעם וואס איך האב געמאכט, און ממילא בין איך אוודאי מסכים אז ס'איז דא אזא מושג ווי יחוס ביי גוים, און ס'איז זייער פארשטענדליך פארוואס דווקא דער פסוק ווערט דא דערמאנט. אויף דעם גייט די גמרא ווייטער, גמרא זאגט, אמר רב, הכל מודין בעבד שאין לו חיות, אבער ביי עבד איז קלאר אז ס'נישט דא אזא מושג ווי חיות, ווי יחוס. אין אנדערע ווערטער ווען די עבד יעצט קומט זיך מגייר זיין, נחלה, יעדע זאך זאלסטו וויסן פריערדיגע קינדער, דאס איז גארנישט, נישט דיינס, און ממילא זאלסטו וויסן דארטן אוודאי נישט דא אזא חשבון, אה, כ'האב שוין געהאט קינדער, כ'האב שוין מקיים געווען מיט, ניין ניין ניין, דא הייבט זיך אן א פרישע חשבון. דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, ביי אליעזר, ביי מיט אליעזר עבד אברהם שטייט דארטן השיבה לכם פועם החמור, עם הדומה לחמור, זאלסטו וויסן דאס איז דומה ווי א חמור, ס'איז בכלל נישט דא אזא מושג ווי יחוס, מילא יעדער עבד מיט זיין קינד, קיין שייכות צווישן קינד און טאטע איז נישט דא. אויף דעם פרעגט גמרא דאס איז אמת? מיתיבי לאמיר דיר ברענגען א פסוק, די פסוק זאגט אונז, ולציבא חמשה עשר בנים ועשרים עבדים, דארטן רעדט מען פון די עבד פון מפיבושת, א עבד כנעני איז דאס געווען, און ס'שטייט דארטן יש לו בנים, זעה איך וואס האט קינדער, דאס הייסט איך בין מייחס די קינדער מיטן טאטן, ס'הייסט יא דא אזא מושג ווי א שייכות. אבער רב אחא בר יעקב גיבט אזא שארפע ענטפער און ער זאגט, כפר בן בקר, ס'איז פשוט א טעכנישע term, איך דארף דאך זאגן ער האט קינדער, וועל איך דיר זאגן okay, פר בן בקר, אה ער האט קינדער, אבער נישט צו זאגן אז די קינדער ווערן מיוחס נאכן טאטן. דאך פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי. הכי נמי, אויב אזוי דא ביי די בלדן, ביי די ברדך בן בלדן דארטן די הינט די די זון וואס האט איבערגענומען די מלוכה פונעם טאטן, וואס איז דארטן עפעס אנדערשט? זאגט די גמרא שאני התם, וואס הייסט ער איז א גוי? פארוואס דחייתינהו בשמיה, דארטן זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך שרייב אויס זיין נאמען, איז עס נישט סתם עפעס א טעכנישע term, ניין דארטן שרייב איך דווקא דעם קינד'ס נאמען מיטן טאטנ'ס נאמען ווייל איך וויל אויסלערנען ס'דא אזא מושג ווי יחוס. פארוואס ווייל דחייתינהו בשמיה ווייל איך דערמאן זיין נאמען ובשמיה דאבוהון און זיין טאטנ'ס נאמען דאס הייסט דארטן וויל מען קלאר אויסברענגען אז א גוי האט אוודאי יא יחוס א עבד האט נישט די עם הדומה לחמור איז נאר געזאגט אויף א עבד אויפן גוי אויף דארט זאלסטו מיר נישט זאגן אז ס'איז דא אזא מושג די גוי איז סתם ווי גארנישט ניין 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 ביי א גוי איז דא אזא מושג ווי יחוס. והכא לא מפרש, און זעסט דאך ווען ס'קומט צו די עבד כנעני, שטייט נישט דעם נאמען און דעם טאטנ'ס נאמען, פארוואס ווייל ביי עבדים איז נישטא אזא מושג ווי יחוס. ואיבעית אימא דו ווילסט זיך צו זאגן נאך א מהלך, יחסינהו בדוכתא אחריתא באבוהון, ובאבא דאבוהון. וואס דו ווילסט ביי גוים זעט מען אנדערע פלעצער וואס דארטן איז געווען א יחוס אפילו נאך א דור העכער, מיטן טאטן און אויך די זיידנ'ס נאמען, דכתיב ווי ס'שטייט אין פסוק, וישלחם המלך אסא אל בן הדד, איין דור, בן טברימון נאך א דור, בן חזיון, זעה איך די זיידענס נאמען אויך, די מלך ארם היושב בדמשק לאמר. מילא זעה איך דארטן אז ביי א גוי איז דא אזא מושג ווי יחוס. ווי נישט דא אזא מושג ביי יחוס, דאס איז דווקא ביי עבדים. עבדים האבן נישט קיין יחוס, ממילא קומט ער זאגן אה איך האב שוין קינדער, איך וויל לגבי ירושה, ניין ניין ניין. דו ביסט יעצט געווארן משוחרר, יעצט הייבט זיך אן א פרישן חשבון, זאלסטו וויסן אלע דורות וואס געהאט ביז יעצט האט נישט קיין שייכות צו דיך, יעצט הייבסטו אן א פרישן חשבון.